oya nababwiye ko mutongera gucana ayo mashara muzane ziriya nkwi sibyo ndaje ngiye kwanda ruvuka Mwacha mutu tibuto karguwe ndaje kwanza ngapi ariko karo kubera iki wigira umukozi ngaha wabaye umuboyi muri nonzu haguruka ngaho kandi kano narakwihanije je kuzokora nk'umukobwa kumbabaje ubu uya mukaciro ngaha n'abakobwa afise bogenda ku mashiga bagateka nabukotora afise ngaha gezaho twakumvise abakotora ni bande udukotora ni bande turi abakobwa nturudukotora turanyumva ndagusubiriremo turi abakobwa nturudukotora none uyogenda ku mashiga namwe muri ngaho none bawe bari ngaho no uri ngaho urakwiye guteka none ibyo teka sibyo mujya we hari umunsi n'umwe urakata umwigusha natari mama wenyine sinza kubaza muri no misi utwana duto nitwo dusigaye turi tukarashika mbabarira ubusime mama ni uko ameze ariko nawe ugira amahane amahane y'iki nese ubona mu mata kuruta wobwira umuntu mukuru ngana kurira gutyo naye byose ko sibyo mudo nabo mudoyoza kudufasha nese ni kiguzi akana ko kagira amahane ajya ngo mama niwe wakabyaye Ivete sa urira umanuri bindi genda umanure tujya turi hariya uti ni duto tujya turi hariya ruguru umanure ni ndimu yego ubusura bona hariya nahurira kwa mugurura umurozi kubera iki se nturi umwana ntuzi ko iki giti kirimo amaho cyangwa se we ntiwabye ntiwatuma akarora akaza akakumanurira jesi ngana na mama wawe ngana mama ko ntabwo uri mama wanjye mama wanjye ni mama Yvonne mama Yves na mama Yvette wewe wa mwana wewe usanga utari umwana wa papa Karoli siko muri muratonga umukobwa uriruza indi muza mama wawe
Nazi ndakumanuriye. nyine genda ndazizanira. Akana umengo nagashinwa. Ariko mama umva nkubwire ingeso mbi zawe gutesha abantu umutwe none tugeze nanga reba ibintu utangiye gushuka umwana ngo uri igiti kiri mama we reba ibintu murakorana mu rugo utangiye kuvanga ibintu mu rugo reka nkubwire mama niba utemeye kwifata cyangwa wemere kwihagararaho cyangwa wemere kugira imico gereka niba mara ko bakwirukanye ntabwo nzigera njyana nawe Nico yanje mibi naranya mu nzu. Mama reka twumvikane ndakubahura mama ariko nanone ibintu murakora birakabije twaraje baratwakira none ibintu kumutangiye kubivanga kandi wewe kandi guma wavuze yuko ushaka yuko batatwirukana kubera jewe Sasa ujishikie sheria wangu. Sheria wako nani? Ingolea. Bawali sheria. Toka huko nitamwambia mama mwangalie. Nikamwambia. Aliko Sawa wewe hapo. wangu. Sheria wako ni nani? Muangalie sura yake. Unadhani mimi nitaolewa na wewe? Hapana. Mimi nitaolewa na watu wa bosi wa mjini pale Bujumbura. Nani? Linde. Kama sio mimi ni nani? Waangalie. Bajekia kwenu ndio nakwambia. Indira rero. Arakarundo shaka kukugirira. Ariko kikongo mani. Yatangiye. Go sheri nangaye. Urakawa? Ukorofa kweli. Badaje ndagukunda ariko wewe. Isizolewa na wewe ukorofa. Ikijuju. Tofa tu. Ndagufasha. Sheri wangu mkoje. Sheri. Toka huko. Usinite tena sheri wangu. Wewe ni wangu akufa na kuzikana mwana kwa mamayo. Sawa na kibazo. None dati. Iki giti ni cyawe. Mwene myembe niwe yampaye we duga gusoma n'uri myembe. Sawa. Akibazo. Ndakumanure imyembe. Sawa. Zingine ziko mbali. Kumanure. Sawa. Zingine. Sawa. Nukuri kwimana n'imyembe yanje. Oya, sije oya. Nidatiba yanu. Akamara maza karama imyembe yanje we kubona mwangari imyembe hanu urakunyuka aba. Ngamuna baba yo. Oya, just nibisima. Ngamuna baba yo ngamuna baba.
wabonye urusatsi rwawe rero n'ukuntu wiyogoshesha none mama tunahipera nakuna kunyanya ntabwo ureba Yvette ukuntu yiyogoshesha reba wowe nasima mpatera nakuna kushesha mimi niomba era ibi byose ubivaneho izinda zose zirahita zivaho ngora tuyenga Uzokwimashiga ipara. chekana nawe uretse yemera gutya Ye. Dore mama, dore cya gitenge. gitenge mama Mwiriwe. mama ngoja sasa siku dati Nibiki? ambura Reka kunyambura impuzu wa mwana utakirindi. Iki gitenge cya mama, utegeza ugikuramo. Utegeza utakuramo no Funga kinywa wa mwana w'ikiburandero. Ikibanje ni karo. Ikibanje ni karo ubura umwe hamuka buri mugaburira. bihangane urangurira n'igikwe mama rindira Baba, ndakura baba wagisuma Reka kunyambura impuzu mu bana. uragikuramo nakwihanganiye kenshi iki gikweme nakidodesheje gute uragikuramo uyu munsi ntabwo kwemera yuko Impuzu ikigumana nkura n'amafaranga y'umugabo wanje. ntabwo ugikuramo Oya. nyikoreshe n'ingufu Nukuri kwa Mungu. koresha ingufu jewe nibiki papa Yvette reka mbikubwire reba cya gikwembe cyanjye yacyambaye yagitwaye aracyambara atigeze akisaba iduru muri iri nakivane muri oya mama Yvette muri iduru muri iri joro Beta hivi na beta muri hivi. iri joro Nako beta hivi. sasa kafunga kinywa chako ariko urabona ukuntu usuzuguza uyu mugore wawe ndagusuzuguza yambaye gute imyenda yanjye dore reba cya gikwembe cyanjye n'ukuntu nadodesheje yagitwaye oya umviriza mama Yvette reka nakubwira umviriza mu kirundi baca umugani ngo iyibize nabi uyimifu hanyuma rero mwihorere none mutera induru muri iri joro oya umviriza muri iri joro mwiha amenyo y'abatwenzi kweli muri iri joro Oya papa nakuba aho byita jewe basi gutuza mama. jewe kijya yambaye kimurekere nakare yamaze kukinywana inzoga urabona ko yambwiye ngo yazebe muga n'ubu yasubiri ariko mwihoze mureke je nzokugurira ibitenge ivyo Nukuri kw'Imana je sinanyoye. bitatu urumva mama Yvette ejo mu gatondo ndabikuzanira Nukuri je sinanyoye. ejo mu gatondo ndabikugurira bitatu kinya naco yambaye kimuhebeye reka tubyumvikaneho uranzana ibikwembe bitatu ndongera ndodeshe bitatu urandodeshereza ayo yose ndayaguha papa Yvette nutayama mu gitondo narihanganye ndarushye Ngo tugire kuryama. reka iyo sema yiseme paho wasema we sinakubariye wewe ureke yiseme we hariya muntu Kiburandero. umviriza n'ubu uracabandanya Sinanyoye je nukuri sinanyoye na gatoya. none uborewe morale Nukunezerwa gusa twatwaye igitoki mu isoko na mama Latifa. we niwanyoye wewe hagarara kuguguru kumwe kutanyoye gira gutya urabona Inga muri birato. Inga muri birato. urabona beki ibyo ewe data wanje warabaye umuzungu ariko mutaho ibintu sibo genda mu nzu yawe genda mu nzu wawe ewe magogwa nago wakakabyiga ye jewe nzorabe namba nzogira gute ewe unjira bikokotebe byote ibyo byose ni wewe nyene kandi duca turazunguruka umusozi wose gushika hariya
Nukuri narushe. Sufise ikibazo. Sufise ikibazo. Reka tugende cyo mu gatondo. Ujya mupfumu ugenda mwizeye. Ujya nararuhutse nari nararushe. Tugende. Genda tsiko bihera byose birahera. Uraruhuka. Icyazinduye abagabo baraza.